Tino mana? Aku mau main ah sama Tino. Tino, ayo Tin. Tin. Kak Tony. Ah, eh Tin, kita main yuk. Main apa Kak Tony? Main sembunyi-sembunyi. Oke. Okay? Nanti Kak Tony yang sembunyi. Okay. Oh, Kak, kita harus sweet dulu, sweet dulu. Oh, ya, sweet dulu. Ya, ya. Satu, dua, tiga. Ya. Batu gunting kertas ya. Kamu selalu kertas terus. Aku berarti. Aku kertas terus Kak Tony. Oke, okay. Satu, dua, tiga. Kalau kamu kertas, aku gunting, aku menang. Oke. Okay. Gini, Tin. Ya. Nanti aku sembunyi, kamu okay. Yang nyari aku ya. Oke, okay. Berarti okay. Aku harus merem dulu ya Kak Tony. Oh ya, merem dulu. Aku merem dulu. Oh ya, merem dulu ya. Satu, dua, merem ya. Terus merem. Aku sembunyi dulu. Aku hitung Kak Tony ya. Hitung ya. Satu, dua, hitung. Tiga, hitung. Empat, lima. Bruh. Kena. Aku kaget. Kena. Tapi kita bosen ya. Iya. Nyanyi aja yuk. Nah, kalau nyanyi itu buat kita senang kan. Nah, Kak Tony sekarang sudah bawa alat musik. Oke, kita nyanyi ya Kak Tony ya. Jangan tanya alat musiknya. Nanti Kak Tony bisa main piano. Gak bisa. Bisa main gitar. Sedikit-sedikit. Ya. Tapi yang paling mudah, Tino. Iya. Mainnya apa? Gak apa-apa, Kak Tony. Yang penting kita bisa tetap bernyanyi bersama. Sip, mantap. Kita mau nyanyi apa nih, Tin? Tadi kan kita sweet ya. Ya, sweet. Satu. Sekarang bagaimana kalau kita hompimpa? Hompila hompimpa. Oh, iya. Tahu. Kalau di tempatnya waktu Kak Tony kecil tuh gini. Hompila hompi gambreng gitu ya. Oh, iya. Enggak tahu berarti dengar Kak Tony. Hompila gambreng gitu ya. Yeah. Oke, okay, sekarang kita nyanyi Hompila. Oke. Okay. Siap. Kunci apa kunci? Kunci Inggris? Enggak. Kunci kebon. Hompila hompimpa. Yesus jagoanku. Hompila hompimpa. Yesus pujaanku. Oh oh oh. Lampunya kok mati ya? Untung Kak Tony bawa senter. Iya, kamu kok tadi takut? Iya Kak Tony, bayangin ya. Misalnya nih, ini gelap nih. Iya. Loh kan, gelap agak gelap. Coba. Gak bisa lihat siapa-siapa Kak Tony. Coba kalau gelap ya, ini coba ini contoh ya. Iya, contoh ya. Gelap ya. Loh, Kak Tony! Kak Tony! Tino! Tino! Kak Tony! Ini, saya pegang Tino ya. Jadi kita nih Tony, aku tuh paling takut loh Kak Tony kalau gelap gini Kak Tony. Waduh, masa sih? Iya, kayak aduh, tuh Kak Tony, ada apa tuh sebelah sana? Aduh, Kak Tony, aku takut Kak Tony. Padahal tadi kita nyanyi gini, Hompilah hompimpa. Iya. Yesus jagoanku. Iya. Mama. Tapi ya nggak gini juga Kak Tony. Tino, kita ini gelap itu juga lambang dosa loh Tino. Makanya nggak kelihatan apa-apa ya. Lihat tuh, nggak lihat apa-apa, ya kan? Kita bisa jatuh ya. Waktu gelap, kita nggak bisa lihat Tino, nggak bisa lihat Kak Tony yang ganteng. Saya nggak bisa lihat Tino yang gundul, gundul. Tino yang cakep, saya nggak bisa lihat. Oh, jadi bisa berbuat apa saja itu dosa. Nah, gelap itu, perbuatan gelap itu tidak boleh dilakukan, Tino. Iya. Kita tapi itu... Tapi kan, Kak Tony, kita tuh kan di sekeliling itu kan banyak yang ngajak kita buat berbuat kegelapan, Kak Tony. Iya, berbuat dosa itu banyak godaan-godaan itu. Nah, memang kita ini hidup di dunia yang gelap. Nah, tapi karena kita ini anak terang. Ya. Wing!
wing terang. Kita ini anak terang karena Yesus yang adalah sumber terang itu ada di dalam kamu, di dalam Kak Tony. Maka kita harus jadi terang di tengah kegelapan kayak begini, Tino. Gini. Jadi memang sekitar kita gelap, tetapi kita bisa menjadi terang. Supaya apa? Orang-orang melihat terang Yesus di dalam kita. Perbuatan kita itu yang baik, perbuatan yang murah hati, yang buah-buah roh itu loh. Ya. Kasih, sukacita, apalagi? Damai sejahtera, kesabaran, ya, kemurahan, penguasaan diri. Ya. Wah, nah itu bisa lagunya itu. Nah, ini kok bisa lampunya mati ini? Gimana ya? Ini pasti ada PLN ini. Itu listriknya. Memang anu ya. Memang kalau terang itu memang lebih menyenangkan. Menyenangkan. Bisa kelihatan semua kan ya. Kelihatan adik-adik juga. Iya, kelihatan semuanya. Tino, kita lanjutkan nyanyi aja yuk. Oh, iya, biar kita jadi anak terang semuanya ya, Kak Tony ya. Tadi kamu sembunyikan. Cek saya enggak? Mana? Di mana? Wah, ketemu. Ya, kita nyanyi lagi ya, Kak Tony. Nyanyi ya. Oke. 1, 2, 3. Humpilah, humpimpa. Yesus jagoanku, humpilah humpimpa, Yesus pujaanku, oh, humpilah humpimpa.